Oce, felly uh, heddiw dwi'n mynd i ddangos i chi sut i greu um, enw defnyddiwr um, ar gyfer uh, wiki. Uh, felly ymuno â Wikipedia. Um, dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy o bwysig ddweud gwir bod chi yn creu cyfrif eich hun. Um, oherwydd beth sy'n digwydd ydy bod bob un clic ar wiki yn cael ei, um, cael ei gadw. Um, felly mae pob yn gweld beth ydych chi yn, fatha, beth ydych chi'n golygu mewn ffordd. Um, felly, yndi, mae'n ofnadwy o bwysig bod chi yn creu rhywbeth, creu cyfrif. Um, a wedyn, mae eisiau chi lenwi'r captcha efo yma. S, di hwnna dwch? Jawed. Oce, gobeithio bod hwnna'n iawn. Creu'r cyfrif. Reit, mae hwn yn enghraifft da, achos fe all hyn ddigwydd. Bod na rwy'n wedi creu yr un math o gyfrif yn barod. So, os ydych chi meddwl am rhywbeth arall i sgwennu lawr. Blogs Sweet. Blog Blog Sweet. Creu'r cyfrif. Tada! Croeso, Hafana, 3, 2, 1. Oce, so dwi wedi creu cyfrif fy hun, ond os ai lawr i'r gwylod, clicio ar bwrdd gwaith, a wedyn, uh, na chi, eitho ddangos yn top bod fy enw defnyddiwr i yn goch, so os na i glicio ar hwnna, um, rwan mi fedra i greu um, just, uh, fatha Facebook page mewn ffordd, just deud pwy da chi. Um, so fedra i just deud helo Havana. Ydw i. Oce, a wedyn cyhoeddi tudalen. So mae hwn mewn ffordd ar gyfer um, gwybod, pobl gweld pwy da chi. A wedyn, na fo. Diolch yn fawr am wrando, a welai chi yn y fideo nesaf.